Pudam ta Karbi Anglong ta kedo joi, Assam ta kedo joi pulote lake hala Meghalaya atum kopima keklem halaso ke nangkeklem nangkehang halaso along kachekroi arlo arlo kachekroidun angthek si non kethang keklang. Lasi lake council asor ta labangso abang ke Karbi Anglong arat aphan chethan peme nang. Nangtum arlo arlo ke kachekroidun tong kedo joi ma halatum kehang ke Block 1, Block 2 mati di. Block 1, Block 2, PCR Khanduli. Laso area si nangkipu mati di. Lasi non lahui kadokave incident nangdobom lapen la dokok aphi site council asor ta thang reaction ave. Haladak local MAC, local MLA atum ta thang reaction ave. Press statement isi pipe pulote nangtum arlo arlo ke laso Meghalaya asor a-demand, Meghalaya asor keklem, lapu-an ke Meghalaya alongle pu along rong nangtum kachekroidun ma arlo arlo ke labang ke non ilitum arju nangkokpo, lapen jong chekroi che halatum Karbi Anglong arat aphan chethan nangkok. Bangke greater isi game plan lote. কেনেকে দখল কৰিব পৰা যায়? মানে পৰিস্থিতি Lamba arju na. Hadak la kedo adu kedo sabi arat ni kali. Police station patai patai chuni dam malu pidam kali. Wekis tala pang damde. Seta chunang atum ke jongsi Meghalaya aphan chethan dam bote pin bang ta. Kala Meghalaya atum ke dak ke nanglut masi nanglut long nanglut longle te. Athe Khatkasla ta Karbi Anglong. Non abang ke Muthadi pen Mojem pusi pu mati, Mojem along pen pu mati di, Mojem lake Karbi Anglong. Dorapet Karbi pen Khasi atum angbong si alam chelong pulote lake la hadak ke Meghalaya asor ke bang nangji alam ase ave. Lasi non amat ke lake Karbi Anglong Autonomous Council si hadak ta MAC do mati, EM do mati, damsi lahui kapangsam dam nangji aphan kethan nangji abang ke dam-et nangpo, le-et nangpo. Seta non ke la kejui lok lang, kelun lok lang, kekan lok lang apor avedet lang pulote. Lasi non abang ke police te atum aphan achiki dorde, lapen ke kopiloma council aphan achiki dorde pulote non ke rat si emethang si emethang abang aphan kacherai abang, pemethang alongle kacherai abang aphan keklem nangkok. Lapen dak ke Karbi Anglong arat ta ilitum kadokave ta chetu nangkok. Focus along vanpo. Lasi immediately এইবিলাক যিটো boundary commission বহাব লাগিব আৰু ট্ৰান্সফাৰ কৰিব লাগিব। এইটো এটা pressure tactics. Meghalaya atum isi এইটো isi ase pressure tactics alo. Ase greater এটা game plan of মানে demand for inclusion of Block 1 and Block 2. Council asor ke non keklem nangpo ko, state government aphan pressure pinang, central government aphan pressure pinangpo. Aphrang laso boundary ke kopiloma puji laso ka-define au. Pu a-define jongjong ali mati la. Konat pen konat ma laso a-map do mati. Pulote Survey of India map, Survey of India lapen ke kopilo Assam government, Meghalaya government non la puthot klem pu nangkokpo, halaso atengsi ilitum abang ke la constitutional kopi a-boundary ma kedo hala abang ke ilitum chehang un thip nangpo. Lapen laso abang ke kopiloma ilitum a-council si arjap thip nangpo. Kali pulote ja ta non ateng pulote council ke lahui thang a-interest masi ave, aning hang masi ave, alongle pedamde pedam nang kedo-an ta seta along Karbi Anglong pulote la 10,434 square kilometer lo mati. Hala pu ta bang nangpasiksak ong, hapu ta pidet, hapu ta siksak ong, pidet pulote dak Diphu tot phrong le Diphu chebor chong nale lale Karbi Anglong kali dei ke. Lapen le council kerengji kali dei. Lasi kechengsi lapen ke a-responsibility ke ilitum Autonomous Council lo, alanglitum si non amat lake react peme nangpo, state government aphan tok nangpo, central government aphan tok nangpo, laso atengsi kopilo halaso a-boundary aphrang a-boundary atengsi kopiloma joint survey sita non apape klem nangpo, hala Survey of India atum pen.